Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom, lub sij hawm no ces kuv los mus no na. Lub sij hawm no ces twb yog li 7 moo lawm yom, tsaus ntuj lawm na. Kuv yuav los ua mov noj na, ua mov noj na yom. Nyob rau nram tsev kawm ntawv no ces yus kawg ua yus noj lawm xwb na, tsis zoo li nyob pem tsev lawv ua rau yus noj na. Nyob nram no ces yus yuav noj ces thiaj, yus yuav noj ces yuav ua xwb, yus tsis noj ces, yus tsis ua ces ho tsis muaj tus ua rau yus noj thiab na cov phooj ywg na. Xws li kuv muab lug ua tsaug ntau ntau rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus saib, tsis hais tus nyob rau saum YouTube lossis yog tias Facebook yom. Ua tsaug ntau ntau rau nej, lub sij hawm ces twb yog tias tsaus ntuj kiag lawm na. Tsaus ntuj kiag lawm na. Kuv yuav thaij me me ib ncig rau ntawm peb lub tsev no rau nej sawv daws tau saib yom. Lub sij hawm no ces lub ntuj yeej tsaus ntuj kiag lawm na. Nyob tau kho siab khuav xwb na cov phooj ywg na. Lub sij hawm no ces peb twb yuav thi ntawv lawm thiab na. Yuav thi ntawv tag nyiag rov qab mus nyiag vaj nyiag tsev lawm. Xav xav mus tu siab kawg li os ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus, tib pliag ntshis xwb yus twb yuav ncaim yus tej phooj ywg mus rov qab mus vaj mus tsev los mus khwv noj khwv haus los nyob pem roob pem hav lawm los nyob pem tej roob pem tej toj siab lawm los yog xav xav ces tu siab kawg li na. Tib pliag ntshis zoo li npau suav xwb, lub sij hawm kawm ntawv twb yuav tag mus lawm tiag tiag. Yus twb yuav tau ncaim yus tus phooj ywg mus nyias mus nyias ib qho lawm cov phooj ywg. Peb yuav thi ntawv sai sai rau lub 7 hli ntuj hnub xiab ib peb thi ntawv na yom. Xws li kuv ua tsaug ntau ntau rau nej cov phooj ywg saib txhua leej txhua tus uas nej pab pab txhawb nqa rau kuv thiab yom, thiab ua tsaug rau cov nej twb txhawb nqa kuv, nej twb subscribe lossis nej twb đăng ký rau kuv tus YouTube lawm yom. Kuv ua tsaug ntau ntau rau nej na, leej twg nyiam kuv cov video no ces nej ho mus rau ntawm kuv tus YouTube muaj lub npe hais tias Meej Xeem Lis Channel na yom. Kuv yuav qhia kuv tus YouTube no ces kuv ua txog ib yam tias kev lom zem ne, âm nhạc music na yom, ho tias qhia me ntsis yus kuj đam mê ces yeej xav kom yus qhia ua tau ib tug qhia tsaj no ces kuv kuj qhia tsaj nyob rau ntawm kuv tshooj YouTube thiab yom. Kuv kuj qhia tsaj nyob rau ntawm kuv tus YouTube thiab na yom. Leej twg nyiam ces ho caum qab mus saib rau ntawm kuv tus YouTube na. Kuv kuj qhia tsaj thiab, leej twg nyiam kuv no ces ho caum qab mus rau ntawm kuv tus YouTube pab txhawb nqa kuv thiab na. Kuv ho ua tsaug rau cov nej twb txhawb nqa kuv lawm yom. Thov kom nej cov txhawb nqa kuv lossis cov txawm tias tsis tau txhawb nqa los xij, tsuas thov kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Lub sij hawm no ces los ua mov noj tas ces yuav rov qab mus kawm ntawv lawm na, mus saib me ntsis ntawv. Ze ze lub sij hawm tshuav kiag li kiab no tag rau saum lub as thiv no tag rau saum lub as thiv saum ntej no, kiab saum ntej no xwb ces peb yuav thi ntawv tiag tiag lawm na. Nyuaj siab kawg li os, twb tsis hais tias kawm tsawg tsawg os, kawm ntawv ces yeej kawm ntau ntau li. Leej twg yog ib tug tub kawm li peb kuv ces nej yeej paub lawm na yom. Ces lub sij hawm no kuv yuav los ua mov noj lawm. Tam sim no na, kuv ua mov noj kiag lawm na, tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus na. Ntawm no ces muaj li peb plaub tus phooj ywg nyob rau ntawm no yom. Peb tsis nyob rau tsev kawm ntawv, peb nyob na, ua mov ntxim qab kawg na. Nej xav tias kuv mov nws puas qab thiab? Kuv xav tias tej zaum kuv nws qab heev cov phooj ywg na. Leej twg, ib pliag leej twg khoom, leej twg puas xav nrog peb noj mov na, kuv ua tau ces kuv yuav caw nej nrog peb noj mov na yom. Xws li tam sim no ces kuv ho tsis khoom me me lawm thiab, kuv yuav ua me ntsis hauj lwm lawm ces kuv los ntsib nej muaj li no xwb. Thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ntawm no ces yog peb lub mus tso kiag ntag na. Kuv yuav thaij kuv me me os. Thov txim na, ces kuv yuav los li no xwb, ntsib nej muaj li no xwb. Kuv yuav los ua mov noj lawm thiab tsis khoom lawm ces ib pliag mam ntsib nej rov qab na. Ua tsaug rau nej, thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb yom. Ua tsaug ntau.